Agriculture Department. He has planted rubber in the area of about 1,000 hectares with approximately 40,000 rubber trees. Big round of applause. Tolak pang apu. Ola, angbong do ham nanti. Pini nanglitum media atum lapen dak rat atum neliphan lason welcome nangji. Neli ning arongpiklo lapen neli ning chethe-olo. Athe neli Bharat Gaurav Puraskar kelong lake joike kali. Neli ningkan 30 chepadukdet pensi neli laso award kelong. Pen laso award kelong abangke lake specially neli farmer pu hisap si kelong. Te kheti keklem pen neli methang ta osomar kacharli pen danglok, neli methang kecho kejun kedo kethak pen danglok, anparta neli along kam nangchoklemdun, neli bang 30 a-family aphan neli pangreng ponlo, neli along voreng avarsai longlo. Lapen ako direct indirect lake la neli along nangklem atum det pu kali, ladak hithi kola chobi atum sitame neli along indirectly ke nangrengdunlo penang anke. Athema neli along kam keklem atum sitame, alanglitum sitame sang han pen danglok, biri pen danglok sitame lahai ahithi akulat alongsi namlo. Lasi indirectly ke alanglitum ta nanglongdunlo. Lapen anparta neli pen penang anke inspire longlo alanglitum, neli along nangthekdunsi, ba neli ta thanponsi, nelitum tebok terai rat atum anke laso adivak katiki pen nangcharlidunsi, penang an atum gari ghura hem rit osomar kacharli pen danglok alanglitum sitame longle phelang do atum ke penang an chingthurdunlo. Anparta non kevangji an sitame neli ansose kabor-iji lang dolang. Lapen ako lalo, lasi ilitum neli along nangkacharlidun pen ba nangthekdun long pen penang an arat atum kachingthur dolo, ba neli along nangkafollowdun atum ke dolo. Jongsi kasilet pen jongsi nangcharlidundedet ba nangcharlidundungdedet pulote latum abangke non ta avelang, mo non pit abangke alangtum ta dopo, nangcharli nangthekdun longlo pulote. Lahelo neli kelongji abangke. Accha, nangli laso anong ke kodak pensi nangli kelonglo, komat atumsi nangliphan nangkilo? Lake Bharat Vikas Sangam pu. Oh, kodak atum pensi lake Karnataka. Hala dak Sadam pu adim alongsi, laso pen Golden Jubilee lo, latum. Golden Jubilee, bhari ameipi, laso alongsi neliphan, laso along nangpajirponlo. Nangli keklem kedam apot ketheklong apotsi nangliphan. Oh, kalang lo, kalang. Halatum koson nangliphan, nangli men koson dak kele? Neli men kele ke labangke nanglitum media atum a-through pule pudet seta melo. Athe media atum sitame hoitu nanglitum ke Karbi asar lamthe pen ke vomu amek kethoi amek pulo. Hoitu non nanglitum angbong neliphan nangchinidet ta, komaini abang nangchini dolo. Lapen aphrang sitame 2014 aningkan sitame Rubber Board a-chairman Sheila Thomas neli rit an nang-visit lo. Halaso sitame la Rubber Board a-magazine along pusitame neli kachepaduk aputhak, neli keklem aputhak hala dak ketokpon do. Lasi kaprek kaprek adim pen latum collect longsi neliphan nang-arjuponlo, nangvaiponlo. Ante nangli keklem binong ke nangli rubber katiki lasi komantu ningkan mansi nangli keklem lo? Neli keklem cheng abang ke neli 90 aningkan si klemlo. 90 aningkan pen klemlo sitame neli angbong malom katikuk dokok amatsi neli pabeng hoilo. Sita neli continue nangklem abang ke 2004 pensi neli pangcheng iklo. Ko-an adang do? Neli adang abang ke adang lapen kelong. Neli suri isi bak doji, chiri suri isi bak doji. Okay. Lapen kelong abang ke neli nangchethan odak odak abang neli chethan lo. Neli nangthanpo, neli along bang thomkep amonit nangrengdun pulote. Laso ahin ahan abang neli ta dopo he. Nangli mar aphan lo kachoro kangtung non labangso award kelong? Neli laso award kachoro kangtung abang ke hala Bharat Vikas Sangam. Alanglitum laso nangkangvai thek apot, ba neliphan nangchini thek apot, kechengsi alanglitum aphan chorolo. Alanglitum aphan chorolo. Hala Bharat Vikas Sangam aphan. Lapen adunthu ke pini non nanglitum la-an apor sitame dak neliphan nangkanghongdun apot, ba ajahak atum neliphan la poho pen nangkarcho apot, alanglitum aphan also si neli chorolo. Pen nanglitum media atum sitame, nanglitum media a-through pensi neli ta la-an kelelo apotsi nanglitum media atum aphan ta neli nangchoro. Acha sir, isi tuju selam hai nangli rubber the atiki le hai. Seta akaprek ason ta nangli keklem pon do ma? Pine o pangreng kang, longhong lo pangreng kang, pen akaprek ason seta. Neli kecheng ako ke longhong si kepangrenglo. Vo abang pute neli pangreng o elang longhong pangrenglo. Longhong pangreng pensi neli asap o sustain lo. Laso aphi le he. Lapen ako neli biodata langdam pulo tangte kechengsi neli social akam keklem ke hala isi apor ho neli KSA along klemlo. KSA along sitame la ta rat akam pinanglo mati jo. Social akam lo. Lapen thu neli Karbi Anglong apharman Hemprek long nangji pusitame hala dak neli biodata along ta neli chipidunlo. Neli halaso sitame hile kaman pe chesonglo. Sitame laso chesong abang sitame neli madu aphan ta kether ke haba ave. Lapen neli hem neli ri ta neli chepangcho chethang ta ave. Sitame aphi ke nelitum 2011 ke nelitum central government, state government la kethom pen nelitum accord chetokdet aphi. Sitame neli thangnat ta avelang. Amatsi neli government a-bank along, state bank along neli loan chohanglo. Loan chohang pensi neli pangcheng dilo lahai akam. Lasi non pini arni an abang ke neli la award chedeng longpin an abang ke non suli bomlo, non kevangji lang an abang ke lake mo apor si nangthan ikpo. Thank you. Nature is nurturing prosperity. He is a modern farmer, social worker and social reformer. He has planted rubber in the area of about 1,000 hectares with approximately 40,000 rubber trees. Big round of applause.